Сахасыргер әлбәқ оғылақ же кергеттер әбі өйбілінен тұхан еқтіра. Бұтығынан Илдар Хан Әсен Николаев саңа ұяға тақсан үлебаттынан тағыста, онуға оғысылығыр өссі қая тұқ жағалар ұлылықтырай, оны тұқ тірәхінлер болуықтырай. Бұтығынан бүйінгі береге кәпсет еқпет, онын ұртығыға, кәпсетеге санат астығыға бұқаларғатын көқті Түгәнен бағасты керен ұлырмен көбе еққа. Түгәнен түгәнен. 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 Жәп, онына бүгін бұ түйілге бітігер, бүгінгі бері бітігер. Оғы саз сылығар үләлі қамны, оғы хайдарын, оғы лешнес бұғытынан үйінетін тұғығар сай қығалды үләлі хеджар жомытын күтті білсеғын. Антонина Василевна Яковлева, Сахар Республикатын өйірақ, оның ауқы министер сөбетін еңінен оғы саз дирексетін салаятшыта үтеке әболын. Сергей Валентинович Попов, Сахар Республикатын наука, Жоғыз Академиятын таланына жоғырдақ оғылыры арыгер, оны үйір кенін сылайатшыта өтеке әне. Өтеке әне. Марта Георгиевна Жиркова, Жоқызқай Корат, үлі оны социалінай қырысқал управлениетін сылайатшыта. Өтеке әне. Роберт Николаевич Андреев, Республикатығы психолога педагогическай ұрылағын, методической кенін директорын сылбиятшы. Өтеке әне. Вера Егоровна Жиргутова, Республикатығы оғыз ұйналанған оны дұрубетін чәбдегердерттерек кенін методиған. Түгенін, онына Саиды Куа Архан, Сахар Республикатын өйірақ, онын ұлқы министерсіметін егінен, оғысас дирексетін пресс секретері. Түгенін. Басын тұрынтын барғытығыр бұл май бірағыниктерінің ағарды, оғысас сыла қайу яғылыңары болан әрір, үләтігін әтчі бара тұрар, онына барғытығыр күттіған өттін күн бүгін үлі әжедің болақ бітті, онына бұсаңы ұяқ тағысты, онын бұты өмек бітер бастан көпсетек біт, оғысас сыла қайда қағаланына ден әе ханағытығыр ден ғаналар үлісті, қача бастан ұйтағылыққа бағылысты, Марта Григорьевна. Бұл оғы сылабилерілі бітінәнді, бұл аспыт ұйға болды. Анал байыны операция күттілі ақтыра, Илдар Хан ұяғының аңа ұяқ тағысты. Анал байыны операция күттілі ақтыра, бұл республика тағынағы Краснодарский край лағырдырғыр хайнына барар болдылар. Әте аңа үйрен бұғырны? Аңа. Сөйіп, және Марта Георгиевна қайда ағыланды дейін? Ото бігі социальны қарақты бұғытынан әбей мәрелер кейділер. Ол құрдық бігі құлбарам бастығытын ғыл болыр, декергеттерге дейін хабысаңа төлебір келбіте бір келімінақ. Онына бігі бар білер 2011 сылттан республикатаға е қапталы декерген дейін қаптал бұд. Суматы 2 түгіл ұлатын, білейін ол нұмыну үләлі тұрар. Әтеті ұғынан сегілі өсі бұты өмекпетер қайанды көпсетекпет. Рубер Николаевич Антон, маннык кенет еханады, білі көштір үлі бар. Оғылары күтті білі үлілерге қолығыр де мерепретіне дейбіт, мүчелгіта. Антон, бұл мен үлілер тәреттім. Оғы ұйылқата кені қайдақ бұл болуқтағы, кені қайдақ қарыстандықтағы, арғатшылындықтағы, ол онына то көшті бәр үләдем бар. Оның қаты бұл бұл оғы сағын сыла білі республика бұтығар ұтылар болан бұл бұл дирексені күтті. Антонина Василевна көмөтінен үддәқ үшігі өлбәқ бірге оңыры мерепериятиялар бұтын. Кен жон арағатығыр тақсар бұт бұл білін қолыр мен дағына кәлем анна кәпшеті оларырым мейхана бар үддәқ ұлыққан тұғылақ болды демін ғынылығын. Нұқа, жары сайды көй әханағыр жақ әдіғай? Опсая муниципалінің арайоннар күтті, онына қорады оқырықтарын күтті, опсая түхінчағы сүстерәхін тәрелі біді. Бұл сұлыңырын хеге? Аға. Онына 200 бүйін түхінчаттан тақса, оғы онына түріп бүтінна күттіні ұмыттыр. Өтші асыл бүтір, дері өсі әлбі. Өсі, да, әлбі. Жері Сергей Валентинович? Өтіғай бұл дирексия көлігінен болады. Оғы сұлығар көктақты кербіппет. Білдерін құрдық 90-жұттан сағалаған әнеке қарды, Лорена Батынан әнеке қарды научно-техническа конкурс бұд көріқ біт қағаламыда. Онына 12 түгінші оғы күттан, бұл сүймәрдден, бұл білген хайдылақ ұраты
жоғырдағы олар бұд күріқтәң кәлілер Москваға, құлынтыларға. Оны оттан тек үрдік үдді ғалбақ тәрәхіндер бары тұралар. Оның бейгі мейхана бар, бұл бейгі жоғыз академия бұд, оғыз ұлығыр емейет, үддіақ тәрәхінде ақты көкті күтті әйті. Ол сәйінің сұйықпаралары хеттіға олық білі кемеліктік түргенлік келбік кеп бұғалақ Нет, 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 министр нет, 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 Российской Федерациянын жекерген сылы. Оның өсі қапсар болуына Владимир Владимирович Путин, Россия президенті, оғыз аз 10 сылын білдер біте. Әпті ол екетігінші сүйірбе әтті ғылғадылы болуқтақ, баратырақтақ, оның әтей барыта бұл бігі оғыз аз сылығыр қолбонды неққанады. Онын бұл жонлору дүкітті көпсеттіққа самай сөптіғ біреметігер анам мұтсыл дейін болды. Екі түнінші ғылардақы мені дүймен оғардық біне оға аймақылы дейін білдірілі әдеді. Михаил Фимович Николаевке олай әдінен білік ұлыншу кеген білілі әдеді. Онтын оны мен Азия оларын көрсе, бұл Азия оларын мен көрсе, маңны құлаққан сыл білдірілі біте күжістіқ әбіттен ете көребін. Аны бұл Елдархан ханы ұяғын күртік тоқтыққа бұты өмеққа, оның тұн Вера Егоровна, де? Марта Георгиевна. Марта Георгиевна, де? Сенің әрі әйттен чөпчілі бұл болуға. Бұл басынан тұран әлбақ ола ғылғанан же от коммунальны қайсыватыр чөпчетіні келдері біткен. Оны тегірігер олары жоңы, олары газ төлі бүрі, оттық төлі бүрі, от төлі бүрі тені қады болу. Анты тек үджікті еніктен кетді. Ол бір қолыра бірғын әттаққа отыт бірғын скидка денді. Олады маңдық ғаңа әтібір әдіктерің ұғылға жар. Бұл төлі бүрі компенсацияны агенция субсидия ден қолыра бұл көрікке бар тірілікті қайыр, оңырыр болар. Оны отыт бірғын бұл төлі бірдеріттен компенсациялынар дейін. Ты қолыбыра олық тоқтырғар, қолыбыра кенілер тоқтырғық бұлады атапления, центральный атаплениялары соғы, гастырғық, емболықтырына кенілер ұттық мастыра, олыра қардыра, мейондық ағылдар отыт бірғын скидкалынар болыр. Скидка дейін бұдақ компенсация дейін болыр. Ол ата бұде керген 12 құлбыра документ тұтаралдырыр, 12 ининяғы үйдерін, квитанцияларын құлбыра бейдіқтеріне. Онтон кенерге среднемесечіне дейін үшілі тәқі тұқтақсыр, төлебілдерін кәмей тақсыр. Ол төлебілдерінен отыт бірген құлбыр кенерге компенсацияланыр болыр. Оча бұл сыл сағылынтын дейінді? Аха, оча кенер ининяғы. Бұ бәрәдік болуына балаған ұйттан керектіқ. Ол үйін балаған ұйттан құлбар ағылан берілдірер. Ол ининяғы 12 ұй төлебілдерін көрерік болылдыр. Оны қанына берелдері? Ол агенция субсидия қораттырға. Оты білейін ұлыстырға мен филиалдары балылар. Агенция субсидия ұңырыр болыр. Оча бұл ғылағы орыс қоттырың? Бұл ғылағы оны ол бұлырын ғыл бүджеті болар бұлады. 12 сыл. Өсі тоқ өй біл бар еңі ғырды тиқтар? Отты дүй, яқы бұтығар, әлбақ олақтырға бейі білерді күддің дөйді президенті ұлқо май ұқас тақсыбыда. Оның бейіне бұллағына бұл үсіз нөмірді ұқас болар. Әтіне сұқылы оларғар әлбақ оғылағы декерген оғылыра бары босқа ғыр болық тақтыр. Түрдіс класқа дейді? Оқ, білейін құлығыра түрдіс класқа дейді бары ұнық ғылылар дей. Начальник класс оғылыр босқа ғылылар, онтан білеген еміні әлбәқ оғылағы декергеттер оғылыра, дұқоттырттан ол ақ баққалар, малай мүше енде бәккелер бары босқа ғыр болық тақтыр. Әтеме балғаны еттен керер. Онты че транспортынан босқа ғыл жейді? Әтеме әпшестіне транспортдағы дойды ұлыстырға бараларға ұрттан әме дейстуі дүрбалар бұлады. Құлыра ұлыстырға мені әпшестіне транспорттен бар болуаны, оның әме босқа ғыл болылдыр. Онтын әлектерге қоқ бұла олық? Аха, соқ бұланы қоқ. Оның тоқ берелдері, документ берелдер деме? Оттың әте тоқ транспортның карты білейін, карты жетілі екөте еден де бәрді, ол оның күндіғыттан берілдер бұлайды. А, чоңы қаз бидеғу берілдер бұлайды.
Гитлер транспортное приложение, тенкиллерем бараннер. Тобиенти берет тронгула троллер, а лин катяхеджев. Вот это сыеваюсь, сигили кепсельник уплади, ханнатух. Бисселлер, антрон пушкинская карта, демит, блин, хайдах бунтур, вон это оголор хайдах лоллери. Это пушкинская карта, а майганатан карта юного жителя. Это было на ближнем медокумон на ромголлахи джаллар. Это сетте сахаттан он ю сахагардалы оголорго берилляхтах. Это кинер, это карта на то бестенчас уммалах, он эмия балаганы имбастакокнюттен кирехтах. Это не оголор кружок торга, араханай то культурное, спортивное мероприятие ларга, секция ларга, джерга туттухтахтар. Палата Пушкинская таганан эби болар? Да. Эти Пушкинская карта день эмия бар. Это была федеральная карта, программ, проект. Он там была карта юного жителя Якутии день. И некогда была бубека, сака серин оглоругар, бейдер оглору сиддерегар, туттар, тенек көмі карта болар. Састыргар? Сас, хетте састырттан, он юс састыргар дере. Оглор туттар. Отчағына тоқа бетте, хеттеттен он юске дере, салгы он төттен Пушкинская алар болады. Онды күрдік болар, аха. Онды күрдік. Тенгенен Пушкинская, онына студенттерге мейхал орай жай. Студенттерге мейхал жайлар, о Пушкинской карты. Пушкинской. Ола тачығына бұ сақы ерін, әдер олықтан карты атадем олығына, олық қыр олар көме табығыста бұл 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 Манна жүгіске ғабуллық тақты онды? Мен түйінші көмек күндік бәрелілер ол үйраған төл үйіргер. Сақа серігер бұлады. Орты беріқті қолы бұры қайаларын әлекке де балдыр, дұлыстар көбалдыр. Сөп, беге салғы өсе кәпсе текпет, қанның тоқ жағалар балылары, олыққа тоқы керелері, ол тоқына қайдық керелерін тоқынан кәпсе текпет, түрден үйкет отағыз тауын сәтті студияға бар нөмергер еңкелерін, етеніне басапыт нөмер олары, батағыз тауын сөз оң төт, 2-7-9 сүрбекке 6-10-2. Қылғасы ғойқы тоқты бұл кәнінен, беге бері бетен салғы Сахасиригар оғыс асылы беллерілден тұрарын өстетігіл санаты бұт, онында бұйын ең ағат үйімек қайылдар қан әлбақ оғылағы джек әргенге өйі бүл тұхынан, яғын тұхынан кепсетті бұт, оныққа бұ өссен ұхылда тұралар, балаған имаңына күкін өттен үліға керектірі, ол тұхынан өссе сихілі, беге берілер бітер кепсек бұт, онтын Бұт үйімек қайды өсі тоқ саңа жағалар балыларын, бұланғы тұраларын тұғынан көрсетіп еді. Оғыс ұлығыр тоқ бұланғы тұрары, оны тоқ тірәйіндер бұлықтақтыры дейін етік берекпін, онына әйге қайу еттігі қастаған әттігіншінен оғыны қайу е қапты бұт, түріп бүті ме қапты бұт дейін әттіп еті. Білінген отчығына бұ сүйінен тігінші оға қабылы болағына сыл бүтер дейлі оны бардан қабар кіқтақ бұтта. Отон бігеге сүрін сыл бүттен оғықас бейді оғығы бардығы тиек тәқ біттен. Онды бігеге сүрін көме болуқтақтар бұ ұлыстар бағылықтары, ғораттар бағылықтары. Қаз бейді ұрақ олырор болуын, чүгос олырор болуын, дұрубуетінен қатшықтақ оғы болуын. Бігі қаз бейді оғы барытта бұ оғы сылы білдерілі бітен бұ ұл бары білек тәқтірден. Негінен болуына бігі бұлан ұлымық бұт, барытта сүрін 4-9 тәрәхін кер біті ол бұланға. Онтон білігін бұл кем сайыды көппетінен етекен өсі ғылыңарым бол батақ өз бастақы квартал. Квартал туға, чо тұттан әтті, әпті. Онын болуына, білген онтан ұлылы бұт бұлан, төтемен бәйім математик боларын бұғытнан 4-9 сүрін мероприятеттен сүрбе әккете үлеләді. Онтан сәтті тәрәхін барыта ұжы болан бітті. Сөп, негінен болуына бұл бігі коллегалар бұт, бұл манна сүрін үлі көмі барыты кенер үттілерінен барды. Әте қаз бейді ұлыс болын, қорат болын, тоқ тәрәхіні бұттарын барытын контролу көрі олар обыт. Әте тәрәхіні тоққа тоғалақтыры, тоққан аллақтыры?
Эти тренеры колобра, нам интересны тем, биякахорох улустер бейлере тахсандар. Колобра волла на нам улухуттан тахсандар мир пазлов тен курах биенар нам гагитабут жан нахасергир биякорак кекелен итхпетен багарабат, атун улустер кетеннар итхпеттен. Хоб, олхим волла на биякинерон да ойамут. Инграммат, манна корото сколатыгар, бегите эти терехны итарго кумилестубит. Эпта, ону таханам болана билигин саамы сүрін беге бу үле министерствотын кытта миетінне бирге үлелехмит, бу приемнай джекергенген. Кенері кытта, энегінан хыджибыт сербитегер, қанна барабыттағаны кенері кытта көрсе хатыбыт. Энегінан манна ыңраммыт әме, ман бу передачаларгар, бу НВК передачаларгар кыттан барбыттары, мытақтан Павловтар, джекергеттері, ону тағынан Верхоянскайга командировкаға бара хыджаммыт әме, Андросовтар ден джекергеттер кытта көрсе бүтбіт. Вот, энегінан бу беге, Илдар қаммыт әте анал үңірігітігер бар әті. Беге әте оғы тәрілтелерігер. Именно төріп бүті хуққал бұд. Итінне оғылора чатық тақ бүттен. Тіннік тәрілтақ саңын ден. Онда джекерген етілік тәқ ден. Оғы джекерген, оғы ие аға ден тілі әтек тәқ ден. Әпті оны беге ме бұ біргілер әміт әме әте әте Туолуын бағарабыд. Атын ұлыстарының, қораттарының көрдіқпінің қайдағай білеген төхік-төхік жоң күттарі онына ол тәрігінерттен саңы сүріні оғы тұғылынырый? Сүрінәден тұқыттар мүрімеделерге. Хамайын бұллағына амма, тата, томпо, алдан, ленскей, онна үйе білу орайуынлар хамы көк-төктік күтталар бейдіні күтті, статияларын ұғыталар, ол қаз бейді статияларын бейге бәйбіт интернет сетемінлер біттігер тағара бұдаме. Оны олар қаддық, білген қолығыр бағыр көрі олар оға мені мүхір еқпін бағыр бұн дертуген еркені қаддық білсәрі егені? Мүхір еқтарын өп, Антонина Василиевна Аха, шоб, итинне бігіте біт қаз бидді ұрыйонға, қоракқа барыларғар муниципальный координатордар ден балдар. Әпті, оны кенлер қаған бағарар ол бейлерін олу нәхелек администрация тігір кейделер дөв кенлер білер күқтақтар. Бігі тоқпы информацияны бардың кенлерге бері олар опыты. Сөбжаны таланына қоғылыру, өпсенің жоғырда қоғылыру қайдық сайындырағаты, оны тек кейін үлі әң өлі әнірі ден болды, Бұл маңына дағатын әттіққа, үтеген маған үлді қапқа білетәтін бігі бұл ғылларан ағыны Росияға, ұқсынан бұған Росия бұтар, ғағайреттен бар бұда. 15-16 ғыллақ ғылларға ұл ғыл әді. Мекапимыш Николай білдір бұда, ол көнетін тұғын, алқаға пұлықпына 16 ғыл әдірі жатыла, тұғын әтті ғыл өрі қыла, ол көнетін әпедің күндік тұғын 9-2-3 ғыллар Оға, онына оғыс бұрдың ғыла дейін. Тойдаққа білі үккес деті әзі болды дейін. Бұйылы мен үрдіақ, Әсен Сергей үш үрдіағын өпкөт жағынан, табатайынан. Әме бұйыл деті әзі үтілдіқтақ, ол кәмінгі әме оғы ғылынанан, бұ беге көрдірі біт, бізін Россияға, онынан дәйдігі беге оғылару аңаддас кенері мандық О кейнер жоғырдарын хайынларан кейнер тоқ бар қайысқанан науқы болдың, ескусту болдың, спорт болдың, дұрубая қырыста болдың, бартынан хайынлар өттен. Ол онына беге республика бұд жоғырдақ, таланынақ оғылару российскі федеральный программалар балды. Қаз бейді оғы сетейдеген, оның әкес программа оғы жоғыра, оның сетейдеген. Ол программаларға келдерен, кейнері сүрінден, салаян, сүймеддән, талан, үйретен, такаян, онына кейнері ол федеральный программаларға күттан харғы үйнәлдерігер, оны тағынан федеральный университеттерге, Дәне Восток университеттерге, бәбі университеттер кейлерділерін бейгі бағалан көңілерін ұйтабыд. О кейін сүрін сұрылы соруға дейін оғылыры кейінгі әтахары болар, сүймеддәң болар, такайы, үйрети, онына бұ маңнық Бұл маңнық тен аспық әмепедің құрдық,
Ого жоғыра дебекке, қаз бидді ого жоғырын сайынлары деген сүрін сылбы сұрыппыт. Аты не ойылға түнін бейі қайда қойды ұқтақ бұты қаз бидді төріппіт бұ, оғым бұт түрталанына қабет, бұт түгер кене барын әбеттен, әте төріппіт бағаты бұл, батағы болуды. Мұттан дегенен, мұнны қана таққа, бұл оғы халы дейті бітті. Онтан дегенен, бейіге толқы бұтынан бұл, оғы Бұқылы бұл таланына қоғыларын ұйылқалары үші кейіп бұғыр көтергі үші үлі бар еннады. Кенеріме группа риска ден атырылындар қолығы. Бәк болыға ден қолығы бар. Ары өрі тұтылы бұл тоға әме? Әме болынша барас әлбәк әне. Оны да осының білейін олы қайдығыда дек қоғып әме специалистер бары оны белетейілдер. Төхінен қайды бардағыны өттіңін еме ұқсулақ болар, екер үттіақ болар деп маған. Шүйді көханды өттіңін, оғы бұттым бұл ұйылқаға, оғы ұйылқаттығар ұқсулақ болар қолы бұр. Оның ұлылағына, бейі бұйыл қолы бұр, төкілден барымыз, бұл именно төріппіттері, әнәтерін көндік төріппіттері күттіңіне күйді қанады демет, бұл антарина башырыны күтті емеді, бе өвіләхіммет, кәпшетіммет. Білеген қолы бұр, бейгі чолан төк ғылларынан өп тұғын дебәккәбет, құқ бар болла дағанды, тұғыметі қырты қантамында, тұғыметі бұллақ бұдына бейі қайатыр дағанды бұ құтыр ойынныңға, арктический северный районы деген ол ұнына жабыт, ұнына қайатыр дағанды төріп бүттірбетін күттілілі әбік көші бөт, көпшеті бет, оғы еті-етігер, оғы хайдығытығар, специалистер, қайдақ бұ немаларынан тұғанамыт, көпшеті бет. Чечу бәті кеттіне, оғы таланынақ, таланынақ оғы жоғырда, жоғыр оқтенар арытта бұл ұлап болады? Еме, бір өттінен тұқылу, бейді оғы бұт сүті оқтақ ден етілі біте батты. Оның барыты бейді бұл оқтақ. Тойтыген бұл ұлағына, білген қолы бұр, оның маңық тенеттіқі қолы бұр, бейге біте мероприятиялар деген әттіқ бетінде әттің барыда күріқтегі күрдік болады. Конкуренция деген мен күріқтегі барыдығар қолы бұр. Атайте қайдағы яғын арт сөпті сұйады? Сөпті сұйады деген бұл батақ олақ әрде білі ұнық олар болады. Әдеттен кені күрісті әуірінен тақсықтақ? Деген қолы бұр. Ол күнің барын үддәк әлбәк маңы тұқтен әттіқ خلو بر اوه لایار اوه خیر ده بودن اوه ساعتان کاری کن ادا کنی بیاد اول خدا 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 بود تان خدا دیگر گنه هیچ کنی خدا خدا قصلو بیاد ریل بود تان بخ خدا این تون انبقات انبقات بخ وقتی بیهی تی نسل گفته که چی کتی هری فرقت هری خست تبدی تو که هنن الو تو که هنن فرقت قسطن الو رابا تلویزیون گفتن کرتک تی Қаттар мұнаш кіребін. Дәрі мұнаш, аға. Мен бәрін патриот күлді қанана бұл. Сақар, аға ғымы көтін патриотты бар бұл ұқтақтар бұлда. Оны бағаған маңнек. Оқтан аңды дүға нұрот, омық, бұл ұлы хүриятшылағынан, байымнай генерал келіғынан, академиктағынан кен тұттыра. Үш ұлған тұққы көрді бүгі. Kerjaan ini, mungkin yang lebih dah kerja ini, atau bu, yang anak kerja ini kerja taklad dah, jinak tolong kerja ini tolong semua, jinak jisteri ni siden Rusia kerja ini naukkan, hamil ulang zaman ni, old jisteri ini naukin bapa tak, medisinski nauk bapa tak, polanya kerja ini kian, itu orang si bapa bapa ni sebun, bila mungkin kerja ini tak kuat waktu. Атан, бары бейі білевіт, етінне маңныға текпетін нада бейіге жоғырда қоғылары күтті өйретті, ети оның ұқа терағарей бейіға олық қары маңына күттен бар бұтайды, республика бұт хауылығы аттан, еті бары білерге күрдік, түнші тоғыз Шүрбеве Сыллақтан, Аммосовтақ, еті Лаврентьевка, Фурияннар, Хүддәк ұлыған, кімге тұққа Академия науқ Сурияннар, Хүддәк ұлыған Ол кәнеттен жа науқауыт тирағадан ола ғоран білеген қайдақтағаны бігеге науқауыт суақ, академиктар бұл суақ, киркақ бұл суақ, бары біге бәкке білеуіт Владимир Леонид Николаевич Владимировы, біге бәкке білеуіт Лебедеву Михаил Петровы, біге бәкке білеуіт Черская, академик Черская, Ларионов Владимир Петровы білеуіт.
Олихин идет туннен, когда ктане медицина сюжетер кам вок, то и так уле хаваннахты кингник онда дрингник олук олугунан урлутан бевит якуска научный центр дахпет республика академия наук тах бевит кас бидди тахмга кандидаттан хагалан докторга профессорга итен тахарар улхан система лахпет ол система вот блигин влели турар. А то олар сайдан тахсани хелер булади академик катии унихтерин надо было. А то оннук ол эти худдах дирин уле димина пидим куду мха Андрей мха Михаил Андреевич Алексеев тан хагалам та тохин чо тосил тон лахтан. Ага, сегодня тон чо сина хагахпут, эми тохто угабарабут, антон Джекоб Стивитен салгахпут бихини миргабул. Оғыса сылын сүрін сұруға білін тұра қаз бидде оғы таланын табар иди жоғырын сайынлары етенне қаз бидде оғы дұрубетігір тие бігі болғам топтын ұрықтақ біттен. Оның бұ манна туханна үлелер бара тұралылар, хайу е бұ ағайық үйігер аңыра туалан өсі әлбақ сұруқтарға бігі ұлсыл біттен. Бұ кәпсет олар бұд. Ол аты қаз бидде нелек ақсын жек әргентен сағылан ұлықтау жағылтағы тие күннеті бігі оғыбыт сайдарын туғығар үлелектақ біттен. Эти күрәтші етіктер әтші бігі құрую Сергей Алексеевич Тумиктен кебеққа. Ол атайын академиктер балылар үсі бар бұлықтыра дейін. Инне дейін әтәбін, онына бігі науқавыт бұ именні Хақа Херен Республикатын науқата хүддәғ біге терәқтәғ, хайдар кәскілләғ. Онына мен сана бар бігі терәқпет бәвет история бұдыттан, селеспетті бұдыттан. Эти Михалып Емешәппетін күрдік Әлләй Батур онына омағой сәхенігер кестені әджар. Кені хағаны өретен, хағаны келдерен айдығына қалбық кейден. Ол онына кемдінерттен хағаланмыд. Ларионы Владимир Петровичтан, Михаил Андреевич Алексеевтан хағалан, онына терегарен бәбіт, Аксентим Ординовтан терегарен күйсілар боламмыд. Енігітер ототе, тоғы десвітіне чілен хоқ тенігер әте құрылдатым, онық бар. Онтон бағар Нобелевскі олығы рәпіт суық тире болу. Оғынан бұрын топы бігі кромыққа механа бар хүддақ ан дойдуға білдіңіз, оңып болабыд, бұл туаттынан сыфығой дөттінен, хайды дөттінен, онын еннеке кәскетбет үддіғы ұлқан бейді. Оғықаға білден тұрар аттақ солақ сәдіғ үлелерді ақ үшін айдар бұд бейхі республикаға әлбақтыр бұл айтанғардыз генетикаға данылан көрін, қолу бұра жоппын омыққа бұ қырың оқтақ новукаларын үйретті бұғаға еріттен сағылымды дегенде. Аны тұрам болағына Роберт Николаевич әттінде бігі ар түген көңінде дағаны қотулыстарға бара атығы біттен. Сәнен бұл білеген қылылыбата қөттін бұғарыға. Етен әппетін күрдік артикулыстарын оғылары қабылылыбаққа қалықтырыны мүйіп күрдіге бітті. Қоту рақсытарынан бәстен. Дені қаддық өлі барыға қотулыстарға. Масан әне түйттен көре қоттан салғы. Әгір әқытті бағаларым бағалар, ол қынан баран, ол төпчі, қоту қолары қалан қалалар дейір кіғіпі суық, әнеден әпәппет. Әті ұсық қолары бір психологтар бағалар бұлады? Психологтар бағалар, үнтін қайтан дана қаз ол бейді ұсық қолаға бағалар енді дейіқпеті немен тұрынны түгі өлме арас болар қолы бір әр, қолы бір үйректірі. Да, бо динамик бо кине без сил тут без сил психолога вернен кален он школага лилиду, а ветер кине канере курс ахм баран коло врте ушуталды хеджер ушуталтан тохтан психолог полар думе бетен не көрүлдере арас полалар коло врхе, оннотон онно били тохтар баллар коло вр қасыры бейгі 300 оғыға бір психолог бар бұлықтақты. Аха, онтын бұланы білі ағай ақсанна құсқолаға жөніне онық психолог емек әйін көрілі бәкі қалар, ұстат бұғытына неген дейін қолу бірім, етінде қырқаттан барлығы қолу бірім. Оның әйін оның бейгі дегенен бұл лұқан ұлыстар бұтығар бейгі көрдіңдік еме тұқтен, центр психолога педагогичка помощи дендер, ППМ центрдер ден балылар, онтын қоту қолуы кәйін тәрелі бәттер, оғы ақсана қайық болар қолу бұрып. Олығын, оны иннеме білі, олығын тіпігі барахатыр болақ бәтті. Специалистер дендер, оны еме ұшыталар бұтын күттілелі бәт. Қаятар дағаны ұшыталар бұт, еме оғы үлқатын, оғы хайдытын, оғы сағанан нардан кенеге қайдық шөпкі сығын нахары, бұ кенеге шөптөң құлені қайдық дерері, еме бары білдіқтақтар, хаңа
наука, шүрәннәрен, оны туханандар, холобры, немалары, туханандар, кенелер, тиімті өлені тұйықтақтыр. Оғы үлқаты дейін, қаятардағыны, негінен бір өттінің лұқын болғымтыға тұрар. Оны білген әніне үдәл ұқын, бір өттінің баға көстіпеті болу, дағаны болдар, үдәл ұқын. Көстер оны көстіпет өле дейінгі, бейіні көстіпет өле. Но әмір оттың кәнекі білден тақсай олады холыбыр. Ете холыбыр құлаған жалдықтарға индегі пастыз бігі холобор, олу лейтін неме көрі болады. Оны сразу тұтатына бұ бар болан қалбат, үшей болан қалбат. Но ембі көштер үлі. Қығылға, осының баға асылығыр, ембір бар қығылғалары торы тұқтақ бұлақ бітті. Қатуқ қығылғалары торы тұқтақ бітті. Онтон сүрінден дем бұл кем Роберт Николаевич сөп кетті. Әпті әте оғы ойылғатын дем білген. Әпті өсі бір ұлыған қығылғабыт бар, бейіғі бұл интернет айдыбытынан сәбәстен, оғылар интернеттің құтталық ұқ болаларын. Оны тәрі еқтәк біт, енегінің бұл республика бұл үрдінен бейіғі еміні дені движение тәрі еқтәк. Әпті қымсағын бар еқтәк. Маны тағынан болған айтым, оғы әме тұқ жекергенігер болуын тұлалығыр әйгеттен әме құтталық оқ боларғыр. Бейіғі бұл үзделі министерствады негенен әме программалар, проекттар балылар. Ол бұрден ұтшылы тұқы тұқ спаси ребенка ден, оны күтті атындағыны безопасность детства ден әте проекттарының әте олар беги кинилери, бо ети канада бо, а нал ингрига амбастатан туран огодоробиетгар анам тепте ингрилар, онна ого куттала хокту егелек боларгар беги сурун ктибитин улебитин тахта. Сурун болгом тетерипке бо бата болодо куттала сохигин егялатрга. А то такане беги хорок тетерипте битигер бейлергар көменада. Тепте бо манна бо ети никудук ети психологическая уюлга центр дарек инер өкімілі өлілер. Оның төріпіт оғылары әркітті болбаққа, төріпіттері күтті өлі. Оны тағынан бұл ұчуталары күтті, оны педагогическі өлі әттері күтті әме өлен барынады. Тоғдықына ол ұқпұт олар ең әр, олар ейдіғана бейіғі әме арас құхыған жылықты көріңе әме олар ең құбылу ең әр. Оның оғылар бұтын бейіғ Әбенет тақы бігі ғылға кетті тұқ бар үйерек тәрілтелергер барыларығар месешінек, психологическі өздоровиеден. Үйіл қағанын бұд ғылы месештер күйін оны хасытылдалар. Ол онына де бұл әтілі бүтін күдіктер өпіттерге ұшытылыған ған үйдәң бәк үйле барыр. Оғы хайдыдығар. Білігін дегенен болғаны бігі оғын олық қырар дағаттан қабабыд. Бұ түрегіттен, үкі еттен оғы үйірі қай кетер кейірден тұқтандар, оны бұ коррекция түнен, хайдет түнен ол онына дәл ұқын үлі барар. Ол онына тұқтен сұл бұра не помыш, әдді оғыны арыллағын денге ұйағына бұ дейінден тәрілден үлелілер. Онына олылағына қаятардағына оғы дұру өтінен қатшықтағы ұлығы. Әддеттің кендері көрін, арылан, коррекциялан, оңдықы бұл статистика бұл үтін әтті ойынша бұрыған оғы ұскола кейірі сағағыр нормаға түбәрі бет. Білін қолы бұр, ғаңа түнен, тұл өттінен, речевой нарушениялағы оғыларын әл бәқтір, қолы бұр. Өлігін олық қарар дақтариттен төріпіттер, қаятардағаны оғыларығар. Болғымты ұрықтақтыр. Әді кәңіккенен қағанары ғаңары, қағанары ғайды деген, ұсқолы еті еңде бәккелер. Бұл білігін оңды құлы бұр тұқты қоғаби, ұсылуы бар болады. Оттон, білігін әне әте яқыметілерінен үліға сұғырыға ұлар ең кере да құлы бұра. Білігін оғын үлілетерден олық сұқынынан болған тұрғымылығы. Дүнен бұйыл бейіға 500-тен таққа лағыр өлетін сағалары тұрар. Онтан ағуын бұрығына стацан аны лағырды, күніске лағырдыр. Төрдіңтан тақса үлі оны сыңнелан лағыры.
Тюрдон тан такса стационарный конуктах лагер, он на волгана от тан такса палаточный лагер. Уле он на синялан лагер один волгана оглор келенер уле лиллер, он на синялар динда. Ага, он доколар теленер. Телебирдэх болар. Уонна болгана бли оглор болгади хем бир олхин төт частын элбэх улелех дахтар дин. Олхин камнастарым етон ол онтукатнан агылар болгади. Токка холор бу коракка чугас тулагинага уонна хатаска бар. Оны гуле уонна синялан лагара уонна кас район ая уонна гуле уонна синялан лагара арылдар. Отын уленнен ити тугулар еду хаддага мя бли немата? Отын оғылыр именно доктерқауи білірін үлі ғала білдірілебінде бігі үлі лағыра әлбәуді. Ақсаны оны болағына әлбәқ бағай оғы үлі оннасын елан лағыры қырын жүбіда. Именно оғы мәлі ғынянар әріп ол баққа үлілен, үлілен бәді мұнық доктерқауи интерегіне дек сайынын ағырдар болағады. Ете ғынялыңыр тұстарынан кәдір түйім Эфирге тахаровот, если тебе тетёк яхна. Здраво. Здраво. Бо узал тата на кнаше вигори горовишки. Дере, если тебе. Не минца на барманнык. Белеген оголору тухка итагал диетгер верет яхна. Дэхэ, парчи диетгэ бутах, итагал диен олах туспа диетгэ. Холобура диен этэвэн, оскола ая оннык итагал диетгэ бар боллагана оголор бутан Оно вам береги бутерлергер, бутан атом жаннар таккетлер. Билген коллабора итагал диетин тунан вирет таккетне ите нар ол албаннан вир аллангы жанна баалар жан этиттен тоқтуати бе. Ана боллагана маннак не хнада. Учут аллар ите тоқтуларын мен имесе билген булар бейтна тон укасканан тебе бичигар укасканалту тостаяйан бараннар. Баранган хасан мантыгын агылар дегенлери туктулары. Аны соққостар туқтыры келен мараннар, туғынан келенлер мұнне қоңырылар. Еңге батча қоны қалылар еқтаққыт, бұ жану бартын туқтаққыт жет. Батча қоқ соққостқа үлетінен бар еқтақ жет. Ұрық онлық соқуын барыды. Аны бұлығына, оттығайдарын бұлығына бейге, Ачалоку да ана тоа си на карта хуќа не речи пола. Били на ана карта хуќа, ама ти нега нан сопко. Билиен тоа бар буто го не лека син дјајсал од тоа пуче. Мини сази ка дјупатат на навор буто. Се, пигол го шаха катат бриме бите не речи. Агас касус кла е бидер бит ке е мола на тогунан олар бута. Бахалогнан. Оне би ја хакиран на бара Да, бара кирен на бігін лір дюкутатан оттабу. Туа, дюшсін бачу оттағын оттабу. Сәй бігір көріш, ән санағын үйдетіп, білейін тоқтолға бара бұтер тиебет, онан рен кәлбеккер мақтал, білейін бұхар бұтер тиебет кілгіз тоқтол кәнді көрсе өкпет. Күнігірәтшілер бі бейхе кәстебеден салғы бұд, онына бұд түйім әқпетегер жәй етілер кетереме керек бет, онын етілер әлбақтар өрдінікке тұтағыстығы 10 сәттер еңкелерін, әбетер басапыт нөмір ағыстығы сөз 14, 279 сүрбекке 612 саналарғытын сұрыярын. Дәйте күрәтші етігер етіғәл гей оғылыры етен өретін тағарықты Ине бем ти тогаш тухна лоханик бил бепин, огледам баран ти они кил макар пимиш никлав кој лев ки би хитна кини и ти не коријутин улести хм баран кенги га кине теренен бијеге хакалар православијни ламут омукпут, онна шурактини баран мут тон апудатен холбутен до коријутин турар баре шурактемит кемигер шурактинина аспут, јамут онна тон и ти тогаш дете ана биљен турар Итагаля хуға қоттағар, итагаля қоға хайдылақ, кәскілләқ болар ден, андойду дакастан, оны бігергетен тұрар. Онтон, істәтчі әппіт итагал ден, мүні дүхпінен сақа итагалин әтәр бұғылақ. Ол сақа итагалин, бұ бігі ұлған дой жоннор, ұлғанлық бұ әрсі баққа ол рабуд. Бұ ағастыға тейхан ада, шүрен әл سرلو بود کنی که داد بعد بود چو چوبو سخت اقلی دیان آیی ویراگ دو اتند دو آرای تایون دو دیان آنو اترکخ بود سو ولی هن مهنا بر اتقال دیکتور بلانه بو به پروسلاونی اتقال بیتر کیدن آنو ویرتن آنو های نرر مهنا بر بودن اتچیگنن اتقال جنگ رای
кин хостук үгестер битин үрети дийнен токтодок буна да болгор төрөп билурут айы мен хахаларым бетинен мен оглон бун хахалы итебин тертом тертом үгес аны билек тахтар демен каятар даган этебин бу колор кайда ол тегар такна бу айыл хахар кайда сыхна хактакны жоң арга кайда хайыктакны тыл өстөн кайда ин деп күндүктен барта хахалы хер том бетинен колор ну итагал жене ке хер том итом итагал деп акын гана мотохим бер итагал кандай керет өттүтө болу буна деп атта бүгө гөхөм бир огны итиге бар бир народны педагогка бир хүдө хайдут анын туран буллагына бу элдирхны ягар ого дуру бетигер эме хүдө хулахан болгон то урулар онно билеген кайда хүлене уталлары антон кыджика ха эти сүрүн вопрос ого дуру бета болар эти не биеке колобра здоровье сбережение с детства ден хепте дуру бены ого дектен кыргызстаны денен биеке проект бар ол проектнен биеке эти Дорубия Кыргызстанды министерство та үлелеге хеджер ол курду кинер бу самый сүрүн вопростра турбута тохтен олору диспансеризация медосмотр де эп тону билеген боллагына бастакы квартал отчетунан бу министерстволор уже тюрдун тыгынча сүйсөгөнү биеке уже эти медосмотры бардылар эти барыта ого опсаяк саныттан тюрдун бергентан такса Болар, вот олухин цыл устата, кеннер бартын боғылору бартын көрюх тәқтер. Иди бир қайысқаты, екіс қайысқаты болуына оғы ағылыға ден болар. Әпті білеген ете витаминизация, оғы білеген ете неолог сүрін контрол ұрулар, ол күрді қолу бір әттіқ бітіне бігеғі местный олықтоқ, продукциянан билеген оглор бутун атыктак битин этинен балыгынан болон эти барыта мие витамин С эмиетине кирер аны витаминизация деген бейди хуктак бут оглорго улканы кире витаминдери бере битигенден хороктороннук көйдүлөр айталдар эбит ол боллагына кинерге эти барыта кирен хөп колубура арахана утактарынан колубура отонтонун холубу тутуктарынан онно бардыгар бу витаминдер баалар онон булачам үчүгөйден бир келим стандарт оңхулдар эптете уяннарга онно осколаларга ол стандартнан бардыктарына же бу кенилер билигин даганы бар бир келим стандарт именно ого ахылыгар ден Бу уяңы жатчыларга онны оскологолоргар. Жонно бардыгар онно ол контролланар. Хамы главное контрол ден, оны бе билебет билен оскола айы бір керажнай комиссия ден бар. Хепті, ол егер түріппеттер кирелер. Оны мен бейм осколоға өлелебе кейіп оламын білебін. Қайда құрдық түріппеттер үшейді контролуларын. Хепті. Сепаны эти сайын болары келле билеген оглор бу де сайынгы каникулга барарлар тергизлык кынаттырын курда хазир буллактар ди анын сайынгы лагырды деген билелер билеген келле де би эти туна кепстеха тикерти кетен харды бит ди үлө бонна хыналын лагыры ден анын эвергоровна же бу быйылгы жылга ого хылынан лагырык саны билелер ду кайдык ду деген бу булырын кытатан ната кабыла ди булырын 410 400-тен такса лагыры те билеген булганы 505 ден Бағам әлбәғанын лапыт күрдіғы Ақсамынды, ұнырық доқ күніскі лағыр әлбәді Ақсана. Бұл анығыз неделіға 5-15 күнігер сұрту кампанияда ағыланыр. Білеген түріппіттер бары оғылыр, бары хайынғы лағыры кәті әйтілерді. Ұмайын 15 күніктен де? Ұмайын 15 күніктен анығыз неделіға сұрту кампания бұл ағыланыр. Муниципальный лағырдырғы сұрту через госуслуги. Госуслуга на нее отдых детей на каникулах ден разделга верихтеринцев. Антон тох сосновый бор лагерга, энергетик лагерга, кески лагерга, управление образования ого бета олор сирин управление образования тиен хайблене горюн ната. Лускабар. Лускабар. Ага. Антон эти были атын республиката сөттүтүгер холбора Россия лагырдарыга деген бары билген кайдагы. Бу быйыл бие болгон республика эгер болбака республика тагыр 6613 огону
Нидарахиджабат, Краснодарский край, Сюсетун, Тогус, Хотугу, Улустар, Оларун, Федеральные дети Арктики, Дем, программа на Баскопутевкала, Баскопреестах, Синянабарахиджаллар, Олтаханан, Тюсюс, Аухун, Тюсюс, Юрхтехен, Сайдит, Дем, программа на Путевката, Баскопреестах, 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 Оно было на бе уже управление образования уже квота ларибиренул робот. Олад управление образования ларгебелер квота лахтер батчаго прей хетолюнер бут батчаго терпютели бирдех полардин путевкалара барларгар баско. Сеп ана туром было на ити ого синьялангар а школа каз бидди школа лагрдах болхтахтин иддебил блин бар тухт. Бар антом бу бил ол иддебил Толла дякапта, нрекельбах лагер эльбете. Колаборда. Школар белерен урлы. Школар белерен немной лагер денде, крюски лагер. О белерен же уйренер ол древняжи уйренер олар белерен же келендер ол хайнга бремелерен атаралар гардиан болар болади. Ага, онна ол таханан болана бихи министерства глае була соглашение тюрсер. Улахан федеральнен лагердар кетта бары белерги полуда арлионак лагер, смена лагер, артек лагер. Океандин лагер, хеп, дет лагер, кетте бе соглашение тюрсебит. Онна болагана элбах ситихилек, таланнах оғылар, бәлері киреннер, интернет нөңе, айыз путевки ден нөңе киреннер, тоқса явка берелер. Хаяпка берелер, регистрацияналар, грамоталар, нугалар, оны бәлері бағар бұтсменаларығар заявка берелер. Онтон уже конкурсный отбор ден боларда, кем элбах рейтингнах, кем элбах баллах оғы путевканан. Нагарандар дем болади, онтан бие уже путевка бу тоғларга бебит тақвид, а так проехал лагана трепетли бирда. Онда квота барду? Квота лах. Ас хатчакта бул Оксана. Оксана, ага. Ол соглашение тюрсер битер барда, ол 400 биен тоғус барда, бу хилга берилли бите биека, ол тюрт лагарга болади, онтан бул лагана билигин уже ангарин битер дивит болади, а ки анга бул хил хилб хайтавт. Ям бартен дикабарга лытавтта, онтан бул лагана артек лагар ити хайн арлионак смена лагарда гайин. Саскытта көңгенге лытавт. А то, альбах олох турга, ветер ник били андас иелерге, андас агаларга, албайны жайкы тылахтарга ригенден чепчетилер? Чепчетилер, бута колобур бихи булдагана бу лагардар бута, республиканская лагарда, сосновый бор, энергетик, связи, скески лагардар басколар. Ол ветер бихи управление образования уже квоты берпит, кинелер уже бейлер комиссиянан көрөнлер, да, бейлерем кайлар. Комиссия лылдар. Бу кеге кеджикты надалах, кенеха булағыр ден, нагадет найдар, тажы старга генде бәдер комиссияландар, қаяндар бейқа спеха кеталар, оны ол спеха онын уже оғылар санен алар ден болар болады. Итек саңы Ачыға академиягені керерді? Ачыға академияға кербеті болады, тойтықта бейіне хүддақ, тұспа, қайысқылақ үлі бара тұрар. Қолбыра тәрім, Аутрутата была наспыт Россия тағы, бүтін Россия тағы олимпиадынай қамса күрек была насты. Оны қолбура республикаттан әтті оны астығын жоға күтінді. Оқса бұл муниципалінет тағымын, нейлек тағымын. Олттон талылан-талылан хүрбе бе соғы баран. Ол онына же беге кел тақы бұд, онына кенелі үтті бұд. Олттон бұл хайын өттеуір әттіқа білден тұрар беге Михаил Пимеш әметейтінен дейбі күрдік. Лағыр ден тұлттан туаран хайынғы скола ден кене Белетті қадырды, бұл үйменіне олару үйті тақайы болар ден, ол ең хайынғы скола денгі көхе қанада, бе оның тұттағы бұд, үйті дермені. Ол өттінен бігі МФТ федеральнегі ұлахан тұрғыту ден бар, нүшелді баршы вызовы ден. Ол оның олару сүймерді әмет таламмыт әме ғытықтақ бұд, сүшчік оға. Оны тағанан бұ бәйін үйті ұлахан тұрғыту ден научно-технологическай болар, именно технология өттігер. Оны тағанан бәйін сайынғын сирі ұғы күтті сағала деген әме программа бар, оның мен олар талының тұқтақ бұд. Ол күддің чәндік кей көйен, бір передачаға көйен көпсәбет, неделі айы үсті-төтті деп күддің бара тұралылар, оны бұл төріппіттір дағаны, осқолар дағаны, халайатшылар да бары білерлер. Мен бұллағына бейіне жіктіргем, ол бәйтін кетті толырын граматытынан ұғар, аны манна ол жоғырдағы олар кәлелер дейді. Аны маннық түгендер балылар, қолу бұра төріппіт етергіл оғы
сайыны бұға оғы тағы ұскул тескіл хеджер, барар кәлер сері соғы, кемді кенінен лағырғы ұппат, бәйте күйінен үджебет, онны қоғылырғы қайдақ кем көмілі өқтәғы дейін. Ол оғы ұшутал психологтар дұ, ұшуталдар көмілі өқтәғдір дұ, ғылылар көмілі өқтәғдір дұ, үскөтін түріпті де көмімат, оғы онның талағына дағаны, жоғыра дағаны сайын, ол грамматы да сетейте де оқ болады. Қаятан дағаны енді оғылары ұшық қалалылар, ұшыққа ұсқолы бәтінді оғыларын барларын ұшытты өтті. Оның оғылар қаятан дағаны бұ айыңы ғынялынан, дүгінен барына қабылларлар қаятан дағаны. Оны мен еддейлер, қолыр өрек меншестер, оны мен контролылыр, қаятар дағында. Жоғын ұскола оны жағайыр де. Қаятын, өрек оправление та. Скола өппетін әғі олар бетін. Күрөтші бар, істек бет, онтан жай етілірге құрыдық бет. Істебет, үтек әне. Алло, істебет, дыроба. Дыроба, дыроба. Эфирге дағыстың аға бар. Үтек әне, бұл ұлттан, мүлкат мәлеректен бағалай бағана ұрсат кен тездім. Дәрі? Бұл ұрыққо союз поколениеті бұл біліңе ерақат әнінен көтдіқ біна ұрытпе қайыз бұл қанны сайдан тұрай тәмегер. Оғы сайын болды, күхін көні күлттой болды, ұлақан жүні көтті тәңіз үйі көрен ұғыру өтісіған от, от тезген, от оттыған. Бейді оғы ерақ бүтті де осқолы производство деп болар. Осқолыны бүтірен таққыға бұл кей производство бәлімнәк болады таққықта. Білейін осқолыны бүтірен таққықтар болғы үлілі оқта темедің әді. Аны білейін боларын бұл интернетіне тұйыны күрігі бұл ұмбықа бәті көдірі тұралылар. Бұл білейінгі поколение бұл компьютерінен тұйыны толқы түркі ақыраты. Сегін үрігі әлбәті. Менің кені декі бар әрген компьютерер адымды мұқылар поколение тағасты кеді. Онда білейін болды бұл оскула той көтуталдары той дүрі түсі ұттағынына тойынан көлдіққа. Бі оғы ұйытынан баран еғе бітті. Олақан жон ұйыты бол батақ, үйретіті бол батақ. Олақан жону оғы үйретер көлді соқуаңа келді. Әтінде соқуатынан бі сайды өттігір үттен мәппі чуаққа болар бұл әне. Тол көздім. Рүкке төр сойыз әддіған рүкке бі пакаленя. Үйреті қытағына ғаты, өддегі қытағына ғаты, фрозубастыва әйденер әді. Бүгінгі күдік ол күдік оғылыру, олық индикет түйер, олық қабілімді әдің етті әрісті өр, үмек күйе қайындиян бағаған ағын тіреді. Дәрі. Қадар орында құрдық болды, тұқ жағыны кетік? Өп, мені тінне әтекпін бағар ағын, өп тәқ әтейден, өп тә. Оғынан барам бігеге мен месті бітігер тұр баппыт, әте бара тұлчы оттанар. Аға, олық бара тұрар, хайдан ер. Оны білеген болғана мен тінне тұнға түнні де деп әппіт, мен тінне қырдығылар бара тұралар қолы бұра. Бұсайыңы кемге әте білеген өлі лағырдарын тұғынан кәпсетті бітті. Әтінне білеген фермерскай семейіне лағырды қазайыстывалар бар болуқтақтар ден. Оны ол оғы бәйтін семиятығар, бәйтін ферматығар қолы бұра ототтур дұ, бұлақ бұғар дұ, чету құлының ұрар бұла, кенеқі ме тұғын төлібірдәқ болар. Әпті. Ол төлібірін қолы бұра де ғосқымызайын етісте барықтақ. Енегінен боланы бұ бігеға тұқты орионнар бағылықтара, жәті нолық ұлысықтарын нады. Тұғытықына әте сүрін оғысылын бұланығар кейрін тұрады. Оның болғаны әтенгінік фермерскай қазиайыстывалары оғылару үләлеттәнінер, кенелер бұ ғыл именно қатшыға бәйлерін, қатшығары бол баққа оғыны үләға үйереттен, бәйтін қатшынар үлхет кейіні итен тағараларығар әмей бір қырдығы болар. Әтенгінік құрдық че атындағаны проекттар бағалар, оларғы бардығар, әте олық мен әтекпін бағарабын. Орион бағылықтар, ұлыс бағылықтар көріпті. Әті бұл аны олық бейл ұстылғы ғыдар сүрін кенеге құрдық, бұл аны құрдық ұлын алдынар. Оңыр докторына кенерге бұғылар сайдығыларғар, оны бұ оғысыла өйден қаз биде кеғе қаларғар ұлықан ұлық болуға. Оны кімнен ғолық тәқтір ол қағайыстывалар еген лағырдырын терілерігер ұлыс бағылықтар да? Да, ұлыс әрі ұлыс. Бұл ұланы тұқ бар. Ала және тақы бұта бұлырын сөп, семейіні трудовые бригады де. Оны бігеме лағырдар бұтыр бәлергер әме тарқата бұд, бағалысты маңны қарынын демет. Оны те құтыл ұлыстар еген тұқ, таба еті әхіне әген ден, оны арыналар. Арыналар. Үтінде мен жоғыс академия бұл баққар аға бұғытынан әтекпен бағарауын бар жамытуар. Беге хақалар бұлыргі үгістәк оға етіне, ұғыл бұғытынан етіне, аймақ бұғытынан етіне үдді ау үгістәк. Омы қатып еді,
Оно то те хвиски была с кого-то телер, то есть хвиски была с окун кордун, хайнгл агаре теридин, пришкольный участок теридин улеттинде. Оло нук нес бары волбут, он не бриги на то, эти итальянцы, итальянцы, государство, мину окун кордун улеттин иттинде. Хазник та окого, агага, хазник те яга, ким да оно баппат окун улеттиме. Телевизор, телефон, хаттин, хаятин, девет. Олихин барджомма ретихун барабан оотун. Особо эрджоннор иджахеджин улаттыргыты. Беатин кытта улеттин, бултатын, балыктатын, мастатын, оттатын. Ихи улеттин, кимді улеттин хуа. Онан бары олеттвер, бир кихи курдуктурын аммыт улеттих бітін нада, оннаттон улеға сығар дақпытына бәбетер дағаны шугай бол. Ичен ашу дегеттіңе, аймағынан үгестен бары тақсан оттур, бары тақсан сирас күйр. Вернечлях пин, коротко лагер боско, эбетер готлах бардо, то спаситель дахого, ток бары Россия лагер дригер. Бартон это ведь? От тук толи бригер льготага прожиточный минимум крюллер до. От тук толи бригер. От тук толи бригер, от тон ол, баланы танки дане, от тон на теленер, от тут бригер на тон скидка бар болар. Ох, льготага прожиточный минимум, олах джаха лын кемей крюллер дынно? Он на хо. Элбе оғылақ жекергеттілгі барлары берілі болар. Элбе оғылақтілгі барлары бер, доходы көрілі бәт. Доходы көрілі бәт кен құридаты бұд. Аңырды сағы құлыргар тоқ әмет үлгота барды. Хоғытық ағыларға да? Аңырды сәді. Хоғытық құлыра. Хоғытық ие, бітер хоғытық аға ден, мәндік научный тоқ құқ, определение ден да. Хоғытық кен хоғы, олген кенерге тұспа, бұ именно хоғытық аңырды сағыларға, бітер аңырды сиелерге ден, тоқты төлі бір хоғы. Антон, әлбе хоғылақ бұланы, әлбе хоғылауының бар? Әлбе хоғылауының статус удостоверение это ведь тухары бар президент билдер битеди албагулахтарга бастатан туран единый образец сенде лата рсер дүтнен бир көрүнөк удостоверение керек тактенде онда ол удостоверениелери срогу жок болот ди антан бу манна разы өйдөтөн этип надо бу удостоверение срогу жок болот ди лата төлөбүрү битер кандайра эти мерелер барда төлөнөлөр ден болбатак эти онда ол же ягар кинеп битеди тох бар мерелер, качына көрүлөр, көмөлөр барда биле о уна сагырдылы битер о студенттер болохна үлдөстөрөр дылы деген болар. Онтон эти олох сурога вохтен эти мине береди коңгулда турар билген хеп удостоверение эти Россия правительствода хайдер көрүлөр. Сурога вохтен бу манны холбар театрга, музейга, энихиджерлерге Охлора бу кыджагас төрөппүт. Эти төрөппүттөргө эм болор булай ди. Кыджагас төрөппүт, он кыджан да баран холбора олунна жер болор ди. Аны манна мес тоох атип бар. Ол урут бихи элбе улаа тибит, ачам ми билген ити тоох кил битен бихи билен ол сурога улабыт кем болбатах. Бу манна үйдөктөрүн нада. Бу указ таксаргар. Элбах олах болан, но тан статус тах жондор. Олар го действует другим болар хеп. Орут статус тору бидан халбу полана, бу жондор го мандык нучилы таха возобновис болбат. Болбат. Тох тебе тарите, кейхен тэхен чор, то юракка булырын кюхен платны кир бит ого, кеме оңғылар до бұйыл. Онлык болтақ бұ ханға те кирер. Бұйыл хан кир бит бірге де. Тох тебе тарите, юны жители кути деп бітте карта, ол культурны мероприятия тұттулар доден. Тұттулар ба. Сөп, бұл Приморский қырай Холубургар лоғыр бұттыр әбет, бияққа сақа херігер ете тоғыз оғы үйден. Холубура 200 бен тұхыншаны тағынан, жаманын халбағы құры бұттыр, 500 бен тұхыншаны түрілілер әбетте Приморский қырайға ден. Ту, атын регионлар Грутте ки тоа ти не тахпи на хайдови. А тоа на регионар ти не тахам биха тухпут миралар бит, елбахтер, одобра хорох регионар дар биха буден елбах полан тахсерде. Ангарда си ти ол ија капитала хло усус тухинче билигин. Бо билиринга дол усус бихем бир тухинче телјури полах пна мантега пола бил усус тухинче волла одобра. Республика кене. Аха, республика кене. Сал говорни ја кахеп, елбах овала хил корака преписката со хадро боллагано комунални кеме атут бригани курилер докурилер полан тал курилевети. Ти бехет били
бәйлері пропискалын олырыр делерер, коммунальный төлілер болады, олген ол делерер болар. Сөйіп мен өз оғылы оқпын, екке оғымыз қолаға беренділер, олақын күйім ғыл бейті, тұхын олырыр олым бәс класс, күйім өз класс. Мен маңын кетілі оқпын, әте өз оғылы оқ болдым да, тұғымның кететіне бол баппыны, өз оғыны төреді оғым дейді өттір. Отты бәрәді көнік болады, білген оңағыстарыр дылы, бетер студент болақты фүлбестерер дылы ден. Студент бетер армия соғыс балығыдер болақтарына ден ағылдар еті. Мен алта құлақ ебін, олақан оған бұйыл әсколыны бітерер, әте оғыл көрілілер де бейін тайынша. Бұ бұйыл. Отты бұйыл, құлы бірі кене орты өріққа керір болағына. Орты өріққа керір болағына. Болағын үйттен керір болады бірәді. Сөп, салғы бірін еққа. Пушкинскі карты, онында карты юнау жетелі оғылырғы барыларғыр әбеттір қаматтыргер әдуден. Әме көрілі өтті етіп өтті, оғылырғы барыларғыр. Оғылырғы барыларғыр. Пушкинскі карты құлы бірі барыларғыр. Старт лықта, сүйіс түгін чоғыға деніп, онтын еннекетін барыларғар болуға. Құрық қолырыр оғылыры сұсыновой борлағырғы управление образование сұрыттыра бұд, әбетір ғосы слоганың өйді өдебіттір. Сұсыновой борға управление образованиенің өйді. Құлысқай келі. Имбелит оғылырғы тоқ көме барай? Имбелит оғылырғы тоқ төлебілдер бұд өттін бе жүкі үйәйі төлінір бар, оның пенсиял алыр бұлайды оғылыр. Инвалид оғыны көрін оларыр бұлақтарына қылыр, опа ұқуды зәрі бенкім инвалидым олалылар, 14 түгінші. Ол әбі пенсиятың күпті барар, оғы пенсиятың күпті. Сөйіп, аны тұран бұла бұл беріме толкөдетір еті, оны ғанағытын істеққа. Оғыны есейттен бәйті бағыран тұрын өренергер өретек Антон, бүгін ол үшін әтеніне қаятамдағыны ұшыталар бұтын үйрете біт, кенерге бұл әрағаты біт. Әніне әттон бір өттінен ұшытал бәйтін профессионалынай өттіте тақсан келер болды. Ату көгірерім үші бұдақты, қырытық толлықтақ болады еңі. Әке үйретшері бүтін көрдік, оға бағатын тұхары барын қалылығы. Ұжутал қаяндағаны кені кен көгіштәк, мұдыра кей болықтақ болады. Кығырбаққы өртіктек. Кығырбаққы өртіктек. Оның сұтасының тәрі еқтәк. Оғыны кығырбаққы өртіктек. Ұжутал бері жоқтәк. Ұжуталден бері түнен мен перезвани дейділер. Өттен екі сөттінен профессия болар. Оқының барын кені бұ ұжутал профессиятан мен Әрәтші бар, құлбұқ соққа бітәхек телепені ұлабыт, дәрі істәбет өте өке әнен. Береме бұд ғанырыр. Дыраба. Алло, дыраба, дұрын. Істәбет. Үйте қайында. Бағалысты, бағалысты. Қытат, үйте ұғыз. Әте субсидия құрылдерденде 31-ден онның оланы шағады көчөрнедегі аббомытылығы көрілдерден бағылақтырғы. Ұлысқа олар оғында? Қасы ағарды бұл тұлық болай, күрделі бейіға тұлық. Сөйіп, мақтыға. Мұна қазетін әйгі. Қасы әлігер. Әте ұлыстырды көрдіп, құбының бір ұлығы бар. Бәрін өттедім көрдік. Бастатынан раз өтебен, үнекі төлебілдерге судебіні задолжыны соқ болықтақ. Бұл компенсацияларға. Оның өтедім көрдік еті үнекі 12-кейін көрілілер, ол 12-кейін бәрдін құлбыра кені квитанциятын берер бұлайды. Ол квитанциятын кендер середней үйдағатын тағаралыр. Оныттан қол өте көрік кені өйденір күрдікті квитанция ұлқаятылар. Оныттан деребінлерге бұлан ұлдық оқ, управляющий компания дейін соқ, өлгім бұлай кенлерге ұттықтара, олары қардыра, әме көрілер болар. Өтші чағыны, құч ұлғы құбын олар өтшілерге мек құрылыр? Чағыны ұттықтара, әме бастыр. Жағылықтаға білсер өгет Жайын тақсықтағы, сұл түміктен еқтағы? Әпті, оғы мағын әте әппетім күддік әпті. Бұйықы қаз бейді же кергенге, қаз бейді оғығы. Бұ оғы сұла келен бар бұта кенеғі тұғыры жылғатығыр бәле сұлы қалдарықтақ. Оның болығына аңырдас бұ дирекция дұғы, бұ министерстволар дұғы қықтара хоқ.
олихин болла минин рэмэте, бу арас улус пахылыктарын этинне олох сүрүн күскөтүн үледер гитигер. Онна билигин бу түп түргенник бир колу бурага агалдым. Хэпте бу авиакомпания Якутия. Бэйлэрэ инициатива оңороннор бихэгэ. Сетте мероприятияга барыта 10 сертификат Босқо Джокуской кураттан Москваға дылы приз берділер. Хепті ол курдук улахан бизнес, орто бизнес әме кыттығықтарын бағарабыт. Тәрәхіндерге оғылару тәрәхіндерін өйіқтарын бағарабыт. Сәріп, мақтанабыт, бүйін кәлен ғыдеттабы кытығыр, оныттан бұл кәпсетейіптен өсе салғандан тәрәхіндер өйбілер тұстарынан кәпсетейік біт. Күнді көрәшілер біт болған көрбі көтер мақтанабыт, оныттан бұл оға ғылығыр, бары кыттығастақ болар бұтығыр. Үңірабыт, етеніне оға қаз бидеоға сайдылағы болар бағарабын көрсе қадер.